1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Con la mecha de 5. Bien, después de hacer los agujeros, yo le hice 9 con la mecha de 5. Como no estaba seguro a dónde iba la viruta, igualmente acá tenemos esta curva y esta subida, saqué todo el escape. Es muy fácil, hay que sacar este plástico que sale con este tornillo de acá. Después tiene acá uno que entra a presión de goma, se empuja de atrás para afuera y sale, y otro acá atrás también tiene otro de goma acá atrás que también se empuja y sale muy fácil. Sacando eso, lo que queda después es sacar un tornillo que tiene acá arriba, este otro de acá que sale muy fácil, y la abrazadera esta abrazadera está floja y el caño sale muy fácil hacia atrás. Y después para ponerlo es lo mismo, se pone hasta que coincidan los dos agujeros estos y ya la abrazadera queda en su lugar, se aprieta bien y no pierde nada. Ahora voy a armar esto otra vez. Esto lleva 3 remaches y este corte de abajo no sé bien para qué es, pero va acá abajo. Yo no le aconsejo hacer esto porque no, yo lo hago porque es mi moto. Si tiene ahora 1800 kilómetros, si la llevo al Servi de los 3000, tengo que sacar la tapa esta y en los agujeros que hice de 5 poner el remache para tapar los agujeros, volver a poner la tapa para que quede el ruido original. Y desde acá no se va a ver nada, a lo sumo pinto los remaches de negro si la llevo al Servi de los 3000, que yo creo que no. Si a los 3000 no pierdo aceite, no tiene ningún problema, no lo voy a llevar, le voy a cambiar el aceite yo dentro de poco, le voy a cambiar el aceite. Creo que le voy a poner un Motul 5100, supongo que es mejor que el mineral, no sé qué opinan ustedes.